Kembali lagi media sekarang, kali ini kita akan uji coba mesin cetak pelet yang medium. Mesin yang digerakkan menggunakan penggerak diesel 8 HP dilengkapi dengan puli dan motor. Ukuran cetakan 3 mili dan bahan yang akan kita buat pelet tidak yang sudah dicampur. Pisau berbahan stainless steel dan saringan atau cetakan 3 mili. Mari kita simak uji coba berikut, dan apabila yang berminat dengan mesin ini bisa hubungi di kontak yang tertera Mas.